Haino hai Belonia ward nong Tilahati o romjakha khoroksa phekmungni baniya khlainai mung Arjun Boido. Aboni yagulo Belonia thanani police ni yago a phekmungni baniya khlainai borokno yapharwi rwkha amchaini lukurok. মালটি লইছেন না? Patimungno twi saimankha tangsal sarego phekmungni manwi khai phalnani bagwi Arjun Boido mungwi khoroksa borok brown sugar yago twiwi Belonia ward nong Tilahati o berai tongmani. Abai jorao no a hati o tongnai lukurok khakaui bono romwi bini yago naituk laikha. Aro o mankha kaithamchi kotra brown sugar. Aboni yagulo koktwma rohorjakha Belonia thanani police no. Abai hwnwi no sakha hatini baniya khlainai rok. তো এখানে আইয়া দাঁড়াইছে। কে সে? সে কথা বলছে না? অর্জুন বৈদ্য। অর্জুন বৈদ্য। তো সেখানে আইয়া দাঁড়ানোর পরে আমাদের এখানে মাংস তো আমাদের ছোট ভাইয়ের ভাগিনা। আমরা ব্যবসায়ীরা। আমরা ব্যবসায়ীরা এখানে তারা আছি। ভাগিনা আছে মাংস দোকানদার। তো তার পকেটে চেক করছে, তার পকেটে চেক করার পরে অন্তত না করে 30 থেকে 40টা কোটা পাইছে। এরপর আমরা তারা এখানে ধরে বাইন্ধে রাখছি। তার রাখানোর পরে আমরা তারা পুলিশের হাতে, প্রশাসনের হাতে আমরা তুলে দিচ্ছি। এখন আপনারা কি চান? আমরা তার বিচার চাই, যাতে এই কোটা অসিনার মানে যাতে বিচার হয়। কারণ সমাজের সমস্ত যুব সমাজের যত ছেলেপেলে আছে, সবাই নষ্ট হয়ে যাচ্ছে। তারা এসব লোক ছেলেরা যাতে শাস্তি, ওইটা আমরা চাই। সে কি আগেও ধরা খাইছে এমন পুলিশের হাতে? না, না, আমার কাছে এই প্রথম ধরা গেছে। আগে পুলিশের কাছে? আগে কোনো না ধরা গেছে, আমরা জানি না। এক কুইন্টাল বাজারে আজকে প্রথম ধরা গেছে। Yak tei khaksa phaising abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha police. Aboni yagulo a phekmungni baniya khlainaino police ni yago yapharwi rwkha lukurok. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.